Noksa ripengrang, da·alni video na·simang ga·sugipa music video-ko ra·batenga. Chinga ka·dingsmil reaction ka·angtaigen, ian maidakgipa git ong·genchimode ka·tongkongipa ong·a, gipa git ong·a. Na·simang da·ona kinggipa ia video-ko, original video-ko nina gorenggenchim na·simang ia tamani uamangni channel-ko description-o on·pana, na·simang re·ange dakchakna man·gen aro uamangni channel-ko subscribe ka·e dakchakepabo man·gen. An·ching bebal somoiko waste ka·ja an·ching joljol niangna, hai ripengrang. Nang·o ka·donge on·jok ka·tongko, bimango pangchake on·jok ka·sako. Na·de angni sajok, anga nang·ni sajok, darang dokonko angna nangjajok. Nang·o ka·donge on·jok ka·tongko, bimango pangchake on·jok ka·sako. Na·de angni Gitrang ga·sua aro kattarang ga·suenga aro ku·rangrang bilongen ga·sua, an·ching niangtaigona, hai ripengrang. Anga nang·ni sajok, darang dokonko angna nangjajok. Nang·na ka·sa ka·sa paket kattasa, nang·na on·ja ong·ode iara salnasa. Nang·na ka·sa ka·sa paket kattasa, nang·na on·ja ong·ode iara salnasa. Simildil pul bibalko bijamang sambilbayopa, a·bachengo nang·na ka·saako anga oropa. Sabiti solbigu subalba ka·singipa napa, chi baksa sode ka·sa ka·tonganchi da·o gapa. Kangbo susan chiknaba donga, nang·ming golpo mitingo. Ja·patiko chikattoba kakitaia ka·tong waksoka, nokni walting salting achak angko chingsoa. Jangku gam·ako knae ama angko manengsoa. Nang·o ka·donge on·jok ka·tongko, bimango pangchake on·jok ka·sako. Na·de angni sajok, anga nang·ni sajok, darang dokonko angna nangjajok. Nang·o ka·donge on·jok ka·tongko, bimango pangchake on·jok ka·sako. Na·de angni sajok, anga nang·ni sajok, darang dokonko angna nangjajok. Nang·na ka·sa ka·sa paket Knarikengakonba gitko mo. Nang·na ka·sa ka·sa darang gipinkoba angna nangjajokna. Git knarikengakonba gitko mo. An·ching niangtaigona, hai. Nang·na on·ja ong·ode iara salnasa, nang·na ka·sa ka·sa paket kattasa, nang·na on·ja ong·ode iara salnasa. Lakua jekua kattako nang·na parakua, paket kattako aganenga maiko jekua. Chirong baksila na·de daka rongtalantal, kacha awera gapa nikchingo nang·na agital. La·anba nama·anba ka·saaba nang·naanba, namchikrang webako jasingra nang·na baba. Kuriskrang nang·ko chachia walode jumang ang nika. Na rebai ka·tong gita gita lode chika. Pringwali chakate ua jumangko nipilate. Kadingna sika atangko chanchim jara dake. Re·angna gitik nangchi pringo breakfast ka·mani. Ia jumang, ia walko sakgipino nikchaijawanai. Mandeba ga·suraramo, silarara. Ianon git bon·ahamo, gitrang bilongen bakan daka, iano gitik dake bon·amo, gitrang ga·sua, na·simang maikinika ga·sunikama ga·sunikjama na·simang janabatna gualnabemo, na·simang uamangni channel-ko subscribe ka·na gualnabe, mikkangchiba namnam video-ko uamang badi nambata uamang upload ka·na sing·suenga. Aro mikkangchi an·ching support ka·anichi uamang jedakode mikkangchi namnama video upload ka·angkugenmo. An·ching nisuna man·a gita uamang channel subscribe ka·bo, dakchakatbo ine. Gital mande ong·genchim na·simang channel-ko subscribe ka·e donangna gualnabe. Jekode angni gitalgipa video upload ka·jok na·simang skang skang nisuna man·a gita. An·ching ia video-ni iano dontongna sakantinan. Bye bye.